Hello, kami di ay ang team Kogihan. So kani nga video is greetings gikan sa iyang bana, mga umagad, mga anak, ug iyang mga apo. We love you, Nanay Lita. Happy Mother's Day, Nanay! Hi, Happy Mother's Day. Hinaot nga malipayon ka. I love you. Hi, Mama ko. Happy Mother's Day. Ang hinaot ko nga malipayon ka sa pagsaulog sa Mother's Day o magpadayon ka sa imuhang kakugi din ha. Labi na nga busy kay ka din ha sa imong pagkuri-kuri o sige buhat anang imuhang isyakoy o pagpaninda. So okay lang nalipay rapud ko nga sa imuhang pagkugi nakakwarta ka unya exercise pud na nimo. Pero ako na tambag nga kinahanglan nga mag-amping sa kanunay sa imuhang kaugalingon kay siyempre ato arang lawas mo ipuhunan. So ang ako ikasulti nimo nga pud nga we always love you. We love you so much and we miss you. So hopefully maloy ang Ginoo nga magkakita na pud ta karong tuiga. So bye for now and yeah, we will see you soon. Bye. Hi, Mama Lita. Happy Mother's Day. I love you. Greetings from your daughter from Brisbane, Australia. See you soon. Bye. Happy Mother's Day, Nanay Lita. I love you. I love you. Great kay ko sa parang mga mama dyan. Happy Mother's Day ninyong tanan. I hope nga alam mo sa maayong paglawas o malipayan ka mo karon sa anong Mother's Day o ba sa inyong pamilya. Labi na yun sa akong mama sa akong anak man, Happy Mother's Day. Especially sa akong mama diya sa Barangay 5 na wala laing mama na mo sa mga pinabuhi na buotan o gwapa. Mama Lita Bustilio. Happy Mother's Day, Ma. I love you. Bye. Thank you for watching, guys. Hi Ma! Happy Mother's Day! I love you and I miss you. See you soon. Hi, Mamang. Happy Mother's Day. Daghan kayong salamat, Mang, nga imuha kong gipahimugso aning kalibutan na. I love you. Hapit na ta magkita. See you soon. So hello, I just want to greet happy Mother's Day to our one and beautiful only Mama in the world. Mama, happy Mother's Day. I just want to say that you are the best mama, pinakabuutan, pinakahambol, ug pinakakugihan nga among nailhan. So we are so proud nga ikaw among nainahan sa imong 7 ka anak. So mama, always ka mag-amping. Og I love you always. Happy Mother's Day. Good morning, Mama Lita. Happy Mother's Day. Hi, Nay. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Nanay. We miss you. Happy Mother's Day, Nanay. We miss you and we love you. Happy Mother's Day, Nanay. Hi, Nay. Happy Mother's Day. Amping si mo pamaligag siya ko. I love you so much. Hi Nanay Lita! Happy Mother's Day! I love you! Happy Mother's Day, Nay. I love you, Mama. Happy Mother's Day, Nelita. Bye-bye. Love you. Happy Mother's Day, Nanay! Love you! Miss you! Happy Mother's Day, Nanay. I love you. Hope to see you soon. Happy Mother's Day, Nanay. The best Nanay in the world. I love you. See you soon.
Hello, Nanay. Happy Mother's Day. I love you. Hello, Nana. Happy Mother's Day. I love you. Happy Mother's Day, Nanay. I love you very much. Bye. Happy Mother's Day, Nanay. I love you so much. Happy Mother's Day, Nana Lita. Amping ka for me sa imong paglakaw-lakaw. I love you so much. Thank you for watching, guys. And happy Mother's Day sa tanang mga mama out there.